Fîs di Gjude: Perez, Chezron, Carmi, Cur e Sobal. Reaie, fi di Sobal, al à vût Jacat. Jacat al à vût a cumai Elaad. Chestis e son lis gjernaziis dai Zorateos. Chescj a jerin i fîs dal pari di Etam: Israel, Isme e Ibdas. Lôr sûr e veve non Azlelponi. Penuel al jere pari di Ghedor, Ezer al jere pari di Cuse. Chescj a jerin i fîs di Cur, prin fi di Efrate, pari di Betlem. Ascur, pari di Tecoe, al veve dôs feminis, Chelee e Naare. Naare i parturì a Cuzam, Chefer, il Temanit e la Castarit. Chescj a jerin i fîs di Naare. Fîs di Chelee: Zeret, Zocar, Etnan e Coz. Coz al à vût Anub, a Zozebe e lis gjernaziis di Acarchè, fi di Arum. Jabez al jere plui cognossût che no i siei fradis. Sô mari i veve metût non Jabez, parcè che e diseve: Jo lu ai parturît cul dolôr. Jabez al preà il Diu di Israel disint: Se tu mi benedisessis e tu slargjassis i miei confins e la tô man e fos simpri cun me, e tu mi tignissis vuardât des disgraciis, sigûr che no penarès. E Diu lu à scoltât in ce che al veve domandât. Chelub, fradi di Suche, al à vût Mechir, pari di Eston. Eston al à vût Betrafe, Paseac e Techine, pari di Irnacas. Chescj a son i oms di Reche. Fîs di Chenaz: Otniel e Seraia. Fîs di Otniel: Catat e Meonotai. Meonotai al à vût Ofre. Seraia al à vût Joab, pari de conce dai artesans, parcè che a jerin ducj artesans. Fîs di Caleb, fi di Jefune: Ir, Ele e Naam. Fîs di Ele: Chenaz. Fîs di Jealelel: Zif, Zife, Tirie e Azarel. Fîs di Ezre: Jeter, Mered, Efer e Jalon. E parturì Miriam, Samai e Isbac, pari di Stemoe. La sô femine, la Gjudee, e parturì Jeter, pari di Ghedor, Cheber, pari di Soco, e Jecutiel, pari di Zanoac. Chescj a son invezit i fîs di Bitie, fie dal faraon, che Mered le veve sposade. Fîs de femine Odaie, sûr di Nacam, a jerin il pari di Cheile, il Garmit, e di Estemoe, il Maacateo. Fîs di Simon: Amon, Rine, Bencanan e Tilon. Fîs di Isei: Zochet e Benzochet. Fîs di Sele, fi di Gjude: Er, pari di Leche, Laade, pari di Maresè, e lis gjernaziis di chei che a lavoravin il fîl di lin a Betasbee. Jochim al à int di Cozebe Joas e Sarà, che a paronarin in Moab, e po a tornarin in Betlem. Ma si trate di robis sucedudis par vieri. A fasevin creps e a jerin a stâ a Netaim e a Ghederè. Venti là a jerin a stâ cul re, sot di lui. Fîs di Simeon: Nemuel, Jamin, Jarib, Zerac, Saul, so fi Salum, so fi Mibsam, so fi Misme. Fîs di Misme: Camuel, so fi Zacur, so fi Simei. Simei al à vût 16 fîs e sîs fiis, ma i siei fradis a àn vût pôcs fruts. Lis lôr gjernaziis no si slargjarin come chês dai dissendents di Gjude. Si sistemarin in Bersabee, in Molade, in Cazar Sual, in Bile, in Ezem, in Tolad, in Betuel, in Corme, in Ziclag, in Bet Marcabot, in Cazar Susim, in Bet Birei e in Saaraim. Chestis a jerin lis lôr citâts, sint al ream di David. I lôr borcs a jerin Etam, Ain, Rimon, Tochen e Asan, cinc citâts. E ducj i borcs dai contors fin ta Baal. Si jerin implantâts 21, e chestis lis listis dai lôr vons. Mesobab, Jamlec, Jose fi di Amasie, Joel, Jeu fi di Josibie, fi di Seraia, fi di Asiel. Elioenai, Jaacobe, Jesocaie, Asaie, Adiel, Jesimiel, Benaia. Zize, fi di Sifei, fi di Alon, fi di Jedaia, fi di Simri, fi di Semaia. Chescj che a son ripuartâts a jerin sorestants tes lôr tribûs, e lis lôr gjenassis si slargjarin un disordin. A lerin viers de entrade di Ghedor, fin ta soreli jevât de valade, a cirî passons pai lôr nemâi. S'intivarin in passons bondants e bogns, il puest al jere larc, cuiet e in pâs. Prin di lôr a jerin a stâ i dissendents di Cam. Ma i oms che a son stâts ripuartâts inons sot di Ezechie, re di Jude, a plombarin su lis tendis di Cam e dai Meunits, che a jerin sistemâts aventi, e ju fruçarin, ju avodarin al svinidriment, che al è durât fin in dì di vuê. E a àn cjapade la lôr place, parcè che il puest al jere plen di passons pai nemâi. Un pôcs di lôr, jenfri i dissendents di Simeon, si sistemarin su lis monts di Seir. 500 oms, sot il comant di Pelatie, Nearie, Refaie e Uziel, fîs di Isei. A fruçarin chel che al jere vansât di Amalec e si implantarin fin in dì di vuê.